bamingo talera bako talera bako bamingo talera bako nabaya bale bamingo. Basi bono mwancho muligererio Getembe Television buna butambe togende tukumanyia somo rubiri gwikinyuro kiao nigo tugutarira bako ekiagera mirimo terikoera mirimo terikoera nage kogera ngari tukuria rero twatarire paka sense mo ya bobasi yego toke me county ya Kisii asakuru kunganya ngiti napo igo asakuru kuboyo ngabuigesa aiga nyamuronga erietiri na kiria chite koba mugano kiurato musinini bweda keke mwiguru enseme ya nyamuronga ya nyamuronga yeko nyamuronga sengenja banjari barongete muina abasi bakaruga abagira ngo bakaruga bagajaga umachoge nyamuronga bakamenyaga bakarosiburiga bakamenyaga iga bakoro bakataranika bakagenda cyiza ngego chiemenuro gora ari baronde bingaigarega ebunde ekoro kubebi go se ari koro kubebi nekene sana yale gotogigwa ekiagere kengenjo ngiringa tarira bako mirimo terikoera abomba abaiga nekene baga sambiri nyametochi ya bari ne lieta bae ko bagutu muno go chaya tu tinga bari nga bari go chaya bone tochi amasate na sambi nyamaya bana kare itaba muri ebintu mbire na ariko nani akibaga tebira bombo bako bago tengerero ngoli egotokota niko bana witu mui kemanyete pandemic mboro nase abantu bakora butera iga ego ngai pandemic tero siria ndatomba abantu ngoli bare fair abanyaruka ngoli bare fair ngoli bare yani ngumuntu kole mirimo tumire nyaruka fair ya abaye uranyora umuntu kole mirimo bune yawe unereme konguga atumire nyaruka fair na kiura yu ana boko kubo na kiura na boko kubo yagero dimirie sim na target umwanju muligerio Getembe TV naraia sebono kuruchinse mechiga chiabo basi boigesa na bosansa gatigatiga ega asebona bangwa na baiga baya bagenda tukwirwanira semiremo yabo talira bako emiremo terikoera the big boy nere Dennis Ouru talira bako bamingo talira bako talira bako bamingo talira bako nabaya bale bamingo batalere